Nagsabot galing na i-cover photo. Tag friends yo. Video oy. Mo gani Taas gamay ka na. Yeah, right. Oh, lagi right. Right, di ko left. Oh, right. Sus na engineer. Left. Sakto mo. Hindi naman makita yung sunset. Oh, di na siya. Oh, say hi. Hi. Ano pa kape sa picture pa? Picture ta Oh, video. Leche. Para sa Insert Joy. hurts people. Yeah. Hashtag insert. Insert ko na mga taga-hertz na uban. Si jump shot. Profile pic ko na ako nasa dako tayo. Kaigat. Jump shot. Kaigat mo jump shot. Ajaw. Uy, na video mang good. Wala mga ajaw. Oh my god. Sige na. Oh, jump shot, friends. Jump shot eh. Sige Okay, na. mo ganan against the light. Si Saija. Mag-selfie si Ja. Go. Diyan maklaro mo ita. Jump shot. Dili, picture na lang tapos i-flip ang Kuman yung profile pic. Uy, Ming, pag-hi, sad Ming. Hi, people. Oh, pag-hi, ikaw sad. Uy, pag-hi, uy. Hi. Uy, naning kamot. Against the light. Naning kamot. Against the light din siya. Basta si Mark. Jump shot ko no, jump shot. Sige down, sakto. Look, abroad ka din. Ikaw ra gid. Pwede maglingkod. Lingkod ka, French, para taas me. May paparazzi. Sige, ano dos monggos. 1, 2, 3, go. Tapos kayo. May 4K ko. Hunat pa. Kaya naka-timer. Uy, mas ganang ko akong diri. Atro. Pwede mong karadyo si Jan. Last.